Sarah Nyaboke nigo abekeirwe egutwa koba omogambi omoyia bwe sub-location gose bwe location ya Bosongo rituko ria rero ase omoyiga okorekana ime y'egetii gie chigosori kia Gusii. Omoyiga oyio nigo oragwane omokonyi bw'omokomishona bw'ensemo ya Kisii Central Gladys Nyongesa, omo-MCA bwe ward ya Bobaracho Ibrahim Ngubo egati ase egati y'abateneneri bande b'oborendi ime y'ecounty ya Kisii. Koreng'ana n'Ongubo nigo amoboria omogambi Sara gotang'ania omonene bosio eri nario ararae abanainchi buya ase boigo abakwaneri bande bamoganeirie amaya omogambi Sara ase emeremo eyio achakire bene buna omosaki oito Pethuel Machini aariganie oroboti orwo ase enchera eng'ikeranu ase obotuko bwa bono. Nase omoiga bw'okomobekera egutwa omogambi omuya bwe location ya Bosongo Madam Sarah Nyaboke meye egetii gia chigosori kia Gusii. Nomoiga orao nomokonyi bw'omokomishona bw'ensemo ya Kisii Central Madam Gladys Nyongesa, Omo-MCA bw'ewadi ya Bobaracho Ibrahim Ongubo egati y'abateneneri bande b'oborendi ime ekaunti ya Kisii. Get all stakeholders who have come here today to witness the inauguration of our new chief Madam Sarah Nyaboke. Mimi nilikuwa msajili wa ndoa katika kaunti ya Trans Nzoia kwa miaka hii na nimeunganisha ndoa zaidi ya 850, wote wamekaa wakiwa na furaha. Leo hii nimekuja kuidhinisha na nimewakalisha mbele yenu. Tusimame. Koreng'ana nomosike ongobo nigo amoboririe omogambi Sara gotang'ania omonene bosio, erio nario ararae abananchi buya. Nami nataka kusema ya kwamba ulizia Mungu akupe hekima awe ndani yako akufunulie. Mtu anapokuja kutoka huku unajua ni nini anataka, halafu na wewe ufanye kulingana na uaminifu wa Mungu. Usiende kuongozwa na pesa. Ukiongozwa na pesa, hiyo kazi itaishia hapo, manake Mungu atatoroka, atakuacha peke yako na hutaweza kuongoza binadamu. Na kobwatikana nobotutukanu bwe chimbibe bwabeire bokwenekigwa ase ensemo eyio ebebekaine bogetutu na nyaribari chache, nigo ngubo aganirie obotoereru na koa omogambi chingaki chinyororo koraa erio gokoora emechando ao ime y'orogongo orwo rwa bosongo. Sijui leo hii imefika wapi mama the first lady to be a chief. Tuanze sisi viongozi wa siasa kufanya siasa kwenda kwa mama ambaye kazi yake sio siasa, ni kuja kuangalia mambo ya usalama na kuchunga watu wetu. Hatustahili kuingia hapo, sisi ndio tunastahili kuwa wa kwanza kumpongeza mama. Ndio sababu mimi nimekuja hapa kusema wacha mama akae kwa hii ofisi na yeye akae aongoze, tuone wamama wanatupeleka namna gani. Sasa ofisi imeingiwa na mama, si tumwombee sisi wote mama atuongoze? Na mnajua hii tauni kuna mambo mengi. Nimesikia wengine wakisema mambo ya bangi iko pombe, visa kama hiyo ya vile chairman wa committee aliongea, yote huwa yatatulizwa na chiefs na manaibu wao. Wakati sisi wananchi pia tumeshirikiana pamoja, tuwasaidie. Ase boigo abakwaneri bande bamoganeirie amaya omogambi Sara ase emeremo eyio achaka bene rituko ria rero. Hii safari si safari rahisi na si mteremko. Kama wangefungua roho wakwambie barabara iko na miba, iko na bumps mingi, ukiamua utaingia. Madam Sara, usisahau kukumbuka siku ya leo. Pastor alisema ulimuita wakati ulikuwa una apply. Wacha shetani asikuje uanze kujipiga kifua. Usituaibishe Sara, kama si mimi au watu wote wenye wamekuja hapa, wakikuja kwa ofisi yako uwashughulikie mpaka watu wa Bosongo waridhike. Sawa sawa. Chiefs and assistant chiefs, you work at your home areas. So if you don't serve your people well, wakati unastaafu unaona aibu kuishi kwa hiyo hata kijiji. So you have no choice but to do what? To serve your people with integrity. Koripoteria Ensoko TV korwa ekaunti ya Kisii, inche Pethuel Machin.